Mwaswera banji ya Malawi konse kumene muli. This is Comrade Mtanywa, original voice of Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Ali Comrade tikangomva mawu amene wa mitima yathu imakhazikika akuti Jonathan takatengani madzi ndimwe wabwera Comrade Mtanywa osadandaula Malawi. Dzikoli mwene wake ndi Mulungu, dzikoli mwene wake ndi Mulungu analilenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo chitamukomera iyeyo Mulungutu osati munthu, koma chitamukomera Mulunguyo ndi pamene anapanga chiganizo chonena kuti kuli bwino mkatimu ndikemo anthu ndi zinamukomera ndi kumulenga munthu. Ndi anamulenga Adamu, atamulenga Adamu ndi pamene ati wachepa nalo dzikoli, wachepa nalo. Koma iwe ofunika ndikupase munthu amene azikuthangatira. Mumvetu chichewacho, ndikufuna ndikulengere munthu amene azikuthangatira. Nde chinamukomera Mulungu yomwe uja, muzimvatu mauwa, chinamukomera Mulungu yomwe uja kukamgoneka mamuna uja tulo ndikuchosako nthiti ndikukampangira mkazi. Mulungutu ameneyo china chilichonse chimakhala kuti chamukomera Mulunguyo kuti chinthucho chichitike. Chimene sichimamukomera Mulungu sichimachitika. Limpopo FM ndi Comrade Mtanywa. Ndiye chamukomeraso Mulungu yomweyo, chamukomera Mulungu yomweyo analenga dziko lapansi ndi kukamulenga mamuna uja. Ndikunena kuti Comrade Mtanywa kwacha lero ayankhule anthu panga programu ya nkhanga zaona. Tikamagona tizidziwa zonoti miyoyo yathu ili m'manja mwa Mulungu osati ili m'manja mwa munthu iyayi. Onse ochita zoyipa, onse ochita zabwino, miyoyo yawo imakhala m'manja mwa Mulungu. Oti kungakhaleso chifuniro chake cha Mulunguyo kunena kuti awa chifukwa chonoti apanga upandu wonena kuti amuphe Comrade Mtanywa, tulo lawo lilikhale longopitirira asadzukeso. Ndizotheka kumukomera Mulungu yomwe uja. Nde anthu ambiri timaona ngati tikukhala pa dziko lapansi chifukwa cha chifuniro chathu, kapena chifukwa chonena kuti ifeyo ndife opambana. Ayi, koma ndikuthekera ndi chifuniro chake cha Mulungu. Kutero ku Mulungu atafuna onse amene amaganizira kupangira zoyipa anzawo lamawa akhoza osaluona. Mulungutu atafuna osati ife anthu, ife tilibe kuthekera. Ife zimangochitika by chance. Imfa ya Chilima inachitika by chance. Anatenga machansi ndiye by chance Chilima anamupha ndi anthu ena aja achakwera. Mukandisaka ine ndikundipha mupindule chani. Chifukwa Limpopo FM izakhala ikupitirirabe, izakhala ikugwirabe ntchito. Ndipo zonse zimene ndimaulusa inezi zizulusidwa chifukwa anthu mwina simmadziwa. When we say Mtanywa,
ndi magulu anthu ochuluka amene akupanga mtanyiwa. Kula chitetezo akupanga mtanyiwa, kuli oyimba akupanga mtanyiwa. Nchifukwa chake timabwera ndi nyimbo zotiakuka pano amene aja ndi antanyiwa okhaokha kuimbira dziko lawo. Tili ndi mtolankhani athu amene aja ndi antanyiwa. Tili ndi anyamata a IT pa Limpopo FM amene aja ndi antanyiwa. Kuti akula jina Lufeyo DJ Don't Trust. Tili ndi Akaorea, tili ndi DJ Maxi, onsewo antanyiwa. Ndeti kamati tizinsaka ntanyiwa, tizisaka ntanyiwa mukulimbana ndi anthu. Chifukwa ntanyiwa ndi dziko la Malawi. Nchifukwa chake kungoyambana, kungoti tifuna tikamsake ntanyiwa, dziko lonse la Malawi likumadzuka ndi kuyankhula. Anthu amene ali m'mayiko akunja akumadzuka ndi kuyankhula. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Programu yathu ya nkhanga zaona chigawo cha kumasana kuno akutipasira ndi aja a M&Z Plastic Shop amene akupezekera ku Balaka. Ndipo amenewa akupezekera ku Balaka ndi kumene tingapeze. Amenewa amagulisa zinthu zosiyana-siyana. Tikafika ku Balaka tingofunsa kuti M&Z Plastic Shop ili pati. Anthu nonse amene mwazungulira madera awa, Sawali, Toleza, Chienda usiku, Kwisa, Chingeni, Sosola, Misu, Jimu, Kachenga, Chiripa, Mbatamira, Seche, ndi madera onse ozungulira Balaka. Tapitani pa M&Z Plastic kumene mukapeze mabeseni olimba abwino aja ku South Africa akupezeka pamenepa. Mafudu oma akupezeka pamenepa. Mapoto ena mapoto ano anatha kale chokuti ichi ndi poto sichimaziwika kwangokhala chinthu chokhanga ndi chokuda. Olo mulendo kuti aone poto amene mwaphikira chokudya chimene chocho mpaka atafunsa kuti amwali mwati muli pa banja. Zonena kuti kuli AMZ Plastic suku simukuzidziwa. Tapitani mukazipezere mapoto kumeneko kukupezeka mapoto ma 4 piece, ma 8 piece, ma 12 piece, mipando ya plastiki. Ndipo ubwino wake mukazifuna zinthuzi mukaimbira foni tikufuna chakuti mitengo ndi ndalama zingati, amasonkhanisa zonse ndikuyika mgalimoto ndikuthamanga ndikuzakusiyirani. Sikutinso muvutika ndikuyenda ayi, muli pa khomo pano Mungu auza ndikufuna chakuti tajambulani chakuti amene ndi a MZ Plastic Shop. Telephone number zawo 099 408383 3 099 408383 3. Mukatero tumuyankhulana ndi aine yake a M&Z Plastic Shop. Ngati simwapeza pa nambala imeneyo 092 83 36 78 9 092 83 36 78
9 inu nonse amene muli kubalaka mwayi muli nawo sopano palibe zonama zonena kuti iyayi tinalephera kuphika ndiwo chokudya chifukwa chonoti palibe popakulira mbali iwo ali nazo Limpopo ndekuliso tizipande zija za plastic zabwera masiku ano zija zili kumeneko. This is Comrade Tanyo Limpopo FM. Subairi kaka, Subairi ya mtoto zangu, Subairi ndugu zangu, salamu alaikum. Mashehe anyamata ose akadiria hawa jambo nyumbani, watu wangu waniaiche nife kwa ajili ya bendera ya Malawi. Muli bwanji nonse a Malawi konse kumene muli. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM chikao cha kumasana programu yathu imene tiyambe motere programu yathu imene tabwera nayo pa Limpopo FM. (073 977 8292) wapasidwa ndrama ndi IMCP kuti azisaka a DPP, ndipo tili ndi malikodi amene amakambirana nkhani imeneyi tikuti 073 977 8292. tapeza malikodi a Limpopo FM wapasidwa ndrama kuti azisaka anthu aziyapha. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Amalawi nonse amene munapita kukapangisa mapassport yanu, ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti palibe chilipo ku immigration. Ndinayimbiridwa telefoni kunena kuti Comrade Ntanywa mubwere muzatenge ndrama zanu zimene munapangisa passport. Ngati a immigration anandiimbira ine phone ineyo watmo inuyo anandiimbira phone Comrade Ntanywa zatengeni ndrama zanu mapassport kulibe, chifukwa chonena kuti contract imene anapasidwa mwana wa Chakwera Nick Chakwera komanso avitumbiko mumba ya high tech contract manager yatha sakufunanso kwaonjezera. Chifukwa chani sakufuna kwaonjezera? Akuti ainakewo akuti tummaganizo mwawo osati mmaganizo mwa Malawi, akuti mmaganizo mwawo akwesa kukambirana ndi aja a Technobrain kuti abwerere azapange mapassport a original. Koma ife titangulana nawo a Technobrain atuza zonna kuti ngati azabwerere mdziko la Malawi azabwera chifukwa chonoti ulamuliro wasintha, chifukwa anapangidwa chipongwe. Akuti akufuna atagwirisa ntchito Technobrain kuti abwerese mapassport a original ndi kuti a Malawi chikhulupiriro chathu chisachoke pa Chakwera. Alemba madzi akanaziwa kuti olommawa mafuta atata achitike Achakwera sakuwinaso sibweza akuta nthawi yawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa, kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa, kukangokuchera maganizo Comrade Ntanywa. Bambo mnyumba wanzeru kukacha ana
anadya chani bambo anzeru amenewo nthawi ino anakukonzekera ku sukulu kodi ali ndi sapato kodi ali ndi uniform bambo anzeru ameneyo koma si zimene ndikuziona ine mdziko la Malawi. Mtsogoleri wa dziko nduna zonse za boma akakhala Comrade Daniel muli bwanji akondwani na nkhumwa muli bwanji akondwani na nkhumwa anthu ampingo wina munapita ku mpingo wina kukapemphera kumene koko mwabweresako mapokoso ndipo mpingowo anthu ayamba kubalalika. Munapita kukapemphera ku mpingo wina kuli mbuli amene mtsogoleri wa mpingo umenewo nda Mofati ndipo munalonjeza mpingo umenewo akondwani na nkhumwa kuti mupereka ndrama ija yokwana 10 million kuti anthuwa akonzere chali chichawo. Analitu maganizo abwino koma simunapite kukapereka ndramayi. Lero mpingo uja wamba upasukapo akhristu amukira mtsogoleri wadya ndalama zimene apereka ana nkhumwa. Mtsogoleri kuyesa kunena kuti palibe olomone mafoni mwanga olomupite ku banki olomutayimbira akondwani na nkhumwawo ine sinapasidwe ndrama. Ndiye ana nkhumwa pitani kulimbuli mukathese mulandu anthu akuvuta mpingo ukutha mwathesapo mpingo. Ndiye anthu akulimbuliko akuti ngati simunakhale president mwayamba maboza mukazakhala president ndiye muzanamiza bwanji. This is Comrade Daniel hapa Limpopo FM wa Malawi. Ndafuna kukuzuisani kuti mkatikati mwa anthu amene akusaka mkatikati mwa anthu amene akwasaka Anomani Chisale munthu amene watumidwa ndi Anik Chakwera komanso Dango mchimwene wa Chakwera ndi ganizano kuchombo aganizao ni kuchombo ndamene ali nawo mu gulu lonena kuti athane ndi Anomani Chisale. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Atangomva kamphekesera katango adusa mukhutu atangomva kunena kuti mwana atu wa Flora Selemani Ngwinjiri akufuna kung'alula mazodi yake aboma aliyese ananyowa mukabudula kunyowa mukabudula la Comrade osango nota nazikozera bwanji zimene zonzano ine ndango noti ananyowa mukabudula kunyowera atu kuti kodi mwana ameneyi akupanga bwanji mpaka natuti kuti magali moto kukafika ku nyumba kwa abambo ake gali moto ya TX imene amaendera a National Intelligence Service DG Ngwira ndi amene anatumiza ajina ganizani kuchombo anali mgali moto imeneyi anapita amene anatumidwa ndi Aniki Chakwera. Kodi kungoti mwana oipa abambo oipa banja lonse kungokhala lonena kuti kodi ine mesa ndimafa kuti mwana wa president ndi mbusa abambo onso nda abusa chifukwa chani mwasankha kugwira ntchito zolakwikazi. Ndeti kuti anthu anatumidwa kupita ku nyumba kwa abambo awo Ngwirinji mwana wa amalemu a Flora Selemani pilot zomvesa chisoni muntu kungonena kuti ndapita kukaona abambo anga anthu njenje akupita kwa abambo ake kukatani. Kodi tisamaendere makolo tikakhala kuti tikugwira ntchito miyoyo yathu yonse izingokhala pa ntchito sitimafika kukaona makolo nde atangomva kuti kukubwera exclusive koma
ndi mafunso tikumvazi ndizokuti bwanji izi zikuchitikazi ndizotani ino tufasani ngati exclusive yo iliko mwini wake mulungu ndanena kuti ali ndi kuthekera mwini wakeyo ndipo mu nthawi yake yoyikika zonse ziziwika. Funso limene ndikufuna ndikufunseni amalawi ngati MCP samene anapha Chilima nanga nchifukwa chani mu ndege muja munala MCP? Ali buliko bwino comrade ndilika wina bari mpopo FM www.plancdtower.com. Buyine bungukwanika kuyiwala mayesa ndikulota komayi tulisedi chikomo chatu chandale chitantu chabita ibasi saulo sikilima uja ino anthu nikulide. Amalawi funso limene ndikufuna kufunsa chifukwa ndikukonzekera kuti ndikupaseni china chilichonse Amalawi musadandaule ndikukonzekera kuti ndikupaseni china chilichonse ndendi maonera zinthu zimene zimachitika mu ndege mu ndege muja mukuoneka akaponda mkaka ndeni mafuna ndifunse akaponda mkaka ndachipani chanji funso tu limene ndikufuna ndifunse. There is no secret under the sun. Kuli malo ena amene amachedwa kuzalewa ku Luchenza bridge linachoka kalekale azisogolera amene ali kumene koko kula Chaponda nde pali wina white tibwera ndi nkhani ya white titambasule bwinobwino bridge limeneli muzingoliyang'ana anthu azivutika kudusa koma mukunena kuti mufuna mulowe mboma Achaponda awaiti ino amene mukunama kunena kuti ndino ADPP bridge lo muzingolisiya choncho. Tangolandira utenga kunena kuti ma police station ambiri kwayamba kugawidwa futi. Police station ina aliyese futi 50 ayamba kugawa chigawo cha kumpoto ndetu kufufuza kuti kodi futi zimenezi zikufuna zibwire ntchito yanji. Police station ina iliyonse ayamba kugawa mfuti 50 akukonzekera chisankhochi. Kuti muntu soguma konda dziko lako ndambendera ya dziko lako mpaka kuifera antoniziwa ni Chilima uja sana muntu wamba ino aonera kulolo titanawo mpaka antu nai kumasundaziwa kuti katichisama balama mulinda uveza ine kuchokera kwa mwana wake. Amalawi ndikatero tusiyane pomwepo tikumanaso chikawo cha kumadzulo ndibweraso ndi programu ya nkhanga zaona ndimangofuna ndikuchoseni nkhawa nonse amene munali ndi nkhawa kuti kodi comrade Mtanyozi kuti bwanji ine am alive, am untouchable, a man sent through God, natumizidwa ine ndi Mulungu kuti ndisapulumuse mtundu wa Malawi. Ndiye ndikuti ngati imfa ija inali ngozi mu ndege muja
mwapezeka bwanji zithuzi za anthu a MCP? Funso langa ndi limenelo. Sindikuziwa inunso Amalawi mundithandizira kundifunsira funso limeneli. Mukaona video imeneyoyo ndiye mumuona wina wa MCP ali momwemo, pamene ena ndege yomweyo anayikana kuti satha kukwera chifukwa chonena kuti yazaza. Comrade Tanyiwa tikumaneso chikawo cha kumazulo programu ina ya Gagazada. Wamasokuluza kwa Malawi kusaneneka koditilile kwa achipangano chakale ali kodi Comrade Tanyiwa tikongoza nkhani ya Charles Mpaya chikuchitika ni chani? Imeneyo taidzika kaye, imeneyo taidzika fa sana Malawi, imeneyo taidzika sinkhani zimenezo yayi. Anthu akuzendesa nkhani zimenezo fasani sinkhani zimenezo. Mesa ndina kuchitila za bwino zochuluka ineyo nakale kuti ukale mfumu ndina kunyamula ndine mandipela kumwa kufangati ebe mayo kundipela kunkalango kodi ndina bisalomu panozimu wanga kufula pasipanzaga mayo kuti YMCP amafuna mujani mundekemo. Commissioner Vikwale waye akumuliza Malawi ndikamulanzela kumamba atembelero wabeba iwe ndibanjala ulinde soga misimu yangu naeni kwereba mutubabo kodi Mulungu wanga uweruza bwanji apa ibe